Oh. To kadokave aphanta kardom pajir-iklo, kardom. Non neli labangso video kabonai abangke monit atum aphan asap sap ka-viral sitame kelangdun un-e pu atum aphansi nanglitum aphan nangpaklang ponpo, nangpachini ponpo. Lake inut abangke Sotguru pu. La Sotguru pu amonit ta komane amonit viral tanglo, chethang tanglo pulote halaso amonit aphan langdun un-epo, pudun totpo, ingnekdun choipo, lapuson. Lapusonsi amena a-YouTube channel sitame chepaplang-i. Mane la viral chetchet amonit atum aphan he la roast dunpo. Anke thumbnail ta bilong kok-i mati halaso amonit aphan. Anke halaso amonit viral lo pulo tangte kelang abang dokokpo mati. Lasi latum abangke la viral muchot chot amonit atum aphan he roast dunpo. Anke koson lapu-i, un-an ingnekdun choipo, pudun tappo. Jo, lapuson. Lapusonsi amena a-YouTube channel abangke kachepaplang-i. Asap sitame bang kepost lo pulote ingnekdun choipo, pudun totpo, lapuson. Aphrang kejaponji kali, sorsa dunpo, patherak dunpo, hapu ke paklam ahelo. Kelangdun un-elo latum ke. Lapen hala inut abangke dolang. Neliphan ta nangpulo. Lake Kiri pu. Kiri pu amonit. Neliphan ta nangputap piklo, nangputot-olo. Nanglangdun un-e pikpiat he. Lahai atum ke mane bang ka-viral hedi langdun un-e pikpiat. Lapen bang viral muchot chot amonit atum aphan he roast dunpo. Anke amethang a-YouTube channel along subscriber chepalong o-opo pusi kamatha lahai atum ke. To, jonghe nangtum punon, jonghe nangtum sorsa non, nangsorsa non sitame neli ke kamatha akam chepachunji. Nanglitum jonghe nangpatherak non sitame neke kamathalo pulote a-video ta kabonailo, ka-upload lo, nangtum ke nangkhang un-elo. Chinilo bo. Monit aphan sorsa ta varet, puchoi varet, ingnek choi varet ke monit me-o pu hok he. Chinilo. Nangtum ke YouTube channel achokhuli ta la monit atum aphan kasorsaji, kiputotji, lasonsi nangtum abangke channel ta kachokhuli. Bang akhei aphan pudun thekthe anta la Karbi hijan aphansi chepuchotji. Bang akhei aphan pudun plangple, pudun ap-e. La Karbi aphansi pudun choi, ingnekdun choi. Non Kiara aphan, Kiara Girls, la reels amen binong ke Rukmini. Laso arloso aphan ta doctor tangho, nagin tangho, amen kapachelong ke lake Sotguru ajoine lo. Sotguru le kecheng pen video bonai pipe pute la Kiara aphan ke doctor, nagin pu hui amen chethangthe. Lasi Sotguru abang kamatha heno, daksi putap pupru, pangbartap pangbarphru pensi non ke Kiara aphan he amen irtap irphru lo monit atum. To, nangtum kamatha kopune sitame monit atum ke non ne komat mane aphan sorsa ta varet pulote nangtum nephan mesen amonit pu nanghokji ma? Nanghok he. Lasi nang ta komat mane aphan sorsa ta varet ke nangphan mesen pu ke madu atum ta nanghok he. nangrore. Nang big fan, nang subscriber atum ke chapri angselo. Nangtum a-subscriber atum ke mesen senlo tangho, jatlo tangho, comments nangtum aphan nangkepidun he. Lahai atum ke nangjirpo nangjirpi, lahai atum ke chapri pule puta choklo. Athe akaheno abisi chodun ronglo halatum abangsi. Dei, anchalo. Chichini non. Nangtum bang aphan sorsa tovar ta dei. Monit mesen pu nangtum aphan nanghok he dei. Lasi chichini non. Nangphan ta jongsi nangpu upload ri non, lason ke bang aphan sorsa tap ri non, pu jongsi nangpu ta nangta ingtonte, lason video kabonai ke nangta ingtonte. Lasi nephan sitame nangtum jongsi nangpatherak non, ne ka-upload a-video jongsi nangpudun choi non, jongsi nang-ingnekdun choi non, sita neta ingtonte ka-upload ke dei, challenge.